Sorry di video pas nyangutna lobet ampuranya lumayan lah sedikit namanya. Oh mantap, spesial yang Mr. O, Bang J, Mr. Bro, Kang Bahar ya, Mr. Bro teh yang dikirim-kirim cenah tah ya si bungsu mah da cabe-cabean eta mah iya we tanya spesialis babon. Oke, lumayan lah, sip, atur nuhun. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share Lubang Licin Official. Mantap, salam metot, salam hayu-hayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di Lubang Licin Official. Salam hayu-hayu. Oke kawan, ini posisinya saya masih di spot Jakarta Timur. Nah, spot yang kemarin, tepatnya di Rawabungur ya. Seperti biasa, di sini kita nyari lagi belut monster ya. Kemarin sempat banyak ada yang mocol juga, jadi mau saya cari lagi hari ini ya. Spotnya di sini, oke, bisa dilihat spotnya di sini nanti ya. Cuman saya lagi nggak bawa umpan, jadi kita cari umpan dulu. Umpannya pakai cacing tanah aja ya, karena kodoknya susah. Ini cuaca mulai panas juga, aduh lumayan mantap ya. Oke kawan, kita nyari cacing di sebelah sini ya. Ini kita nyari cacing kawan. Tadinya saya mau spotnya di sini, ini masih ada lagi spotnya. Ini spot di kalinya juga, ini potensi strike-nya mantap. Ini kalau buat pemancing belut pasti tahu spot seperti ini ya. Spot seperti ini potensi strike belut babonnya mantap. Lihat, ini mantap banget. Cuma saya belum berani turun ya, karena saya juga harus tanya-tanya orang sekitar dulu ini kedalamannya segimana. Ini takutnya saya turun jeblos dalam banget, kan nggak lucu kawan kalau saya sampai jibruk sombong amat. Oke. Halo ayam, ada cacing kah di sini? Hei, nggak mudeng dia. Oke, kita cari dulu cacingnya. Ini sepertinya banyak pohon singkong ya. Mantep banget tuh daun-daunnya. Ini kita nyari cacing di sini. Sampah, banyak sampah. Ada jalan ke sini. Wah, mantap. Ini apa ini? Bro, bisa dilihat bro. Oke, di sini ada spot bro. Spotnya tersembunyi bro. Ini saya baru tahu ada spot di sini bro. Wah bro. Oke, kita explore aja ke sana. Kita coba lihat spotnya seperti apa. Oke. Sebelumnya kita cari cacing dulu. Oke, cari cacing di sini aja. Oke bro. Mantap itu spotnya bro. Mantap. Kita nyari cacing di sini dulu aja bro. Oke bro. Oke. Saksikan terus keseruan kita di mancing belut. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share.
di Lubang Licin Official. Salam betul, salam hayu hayu. Oke guys, kita udah dapat, nggak banyak sih, cuman ya lumayan lah. Kita langsung coba nih spotnya nih. Saya juga baru nih nemu spotnya ini. Oke, kita explore dulu spotnya. Mantap ini. Saya baru tahu nih di sini ada spot. Wow. Mantap kawan. Nih nyari lubangnya harus ekstra ini. Luar biasa ini kalau ke tempat kayak gini nih. Ya. Biasanya lubang-lubangnya di bawah pohon kangkung nih. Jarang dia bikin lubang di samping-samping tanah, di bawah pohon kangkung biasanya dia. Lutut kayak gini. Mantap kawan, bisa dilihat. Ini sih sebenarnya saya nggak tahu nih, ini kolam warga atau emang rawa ya, kolam ikan, atau emang ada kobangan air tapi nggak diurus atau gimana, saya juga kurang paham. Yang jelas di sini nggak ada tanda-tanda kalau warga nanam ikan di sini gitu. Kita coba aja kawan ya, mudah-mudahan aja kita dapat strike di sini ya. Oke kawan, mantap, kita langsung coba. Oke, saksikan terus video kami sampai selesai. Lihat keseruannya di mancing belut di channel Lubang Licin Official. Oke, salam hormat, salam hayu hayu. Oke kawan, kita coba spot sini ya. Coba dulu ya. Saya bawa kail 4. Ini size S, M plus, dan ini L. Saya mau coba pakai size M plus sama L ya. Saya mau coba pakai yang ini, yang L, kemudian juga sama yang ini sama yang M. Ini si tanduk nih. Saya coba di sini ya. Oke kawan, kita langsung coba. Saksikan. Oke guys, ini spotnya. Ini spot tersembunyi. Saya juga baru nemu pas nyari cacing. Tadinya saya nggak tahu lokasi ini. Pas nyari cacing saya lihat lokasi ini. Saya juga cacingnya baru dapat sedikit. Saya langsung turun, langsung nyobain. Ini lokasinya tersembunyi. Lokasinya lumayan sadis buat babon. Ya, mudah-mudahan ada belutnya. Oke. Target saya sih sekarang belut ini ya, apa? Limosin kalau enggak albino ya. Saya mau coba nyari limosin lagi, kalau enggak nyari albino di daerah sini. Oke, kita coba aja. Saya baru nemu. Ini juga nggak tahu, saya liangnya, lubangnya juga saya nggak tahu ini kemana. Tapi kalau yang jelas, kalau kita berada di spot kayak gini, seminimal mungkin berhadapan dengan lubang apapun, dicoba aja guys ya. Yang penting lubangnya terisi air, atau yang penting berada sejajar dengan air ya. Di bawah air lebih bagus. Oke, kita coba aja. Makan guys, mantep ini. Paling guys, mantap guys. Buset, kaget saya, seriusan. Baru dimasukin udah nyamber. Mantap. Mudah-mudahan ya, mudah-mudahan aja ini kena.
guys. Wow. Belut apa itu ya? Belum dimakan guys. Oke, lagi guys. Coba lagi guys. Makan lagi. Saya baru tahu ternyata dia nggak di lubang guys. Dia posisinya di bawah ini, di bawah kangkung, di bawah tanaman kangkung. Jadi ini harus pakai teknik yang sabar, jangan teknik yang disentak ya. Coba lagi, langsung mau makan lagi. Si lubangnya juga nggak jelas, nggak tahu kemana ini. Tadi dia makannya di sini. Tadi dia makannya di sini. Lumayan guys, lumayan lah ya, bisa dilihat ini lumayan tenaganya mantap. Ini guys, mantap. Oke guys, penglaris lumayan penglaris ya. Aduh, spesial buat si bungsu kesayangan. Oke, baru segede jempol bungsu, penglaris ya. Oke, terima kasih. Jangan lupa subscribe Lubang Licin Official, komen, like, and share. Oke, Lubang Licin Official memang mantap. Kembali lagi dengan saya, si Bendo. Oke, terima kasih. Oh, ada belutnya guys.
Ini lubangnya nih. Ini lubangnya nih. Suruh makan nggak dia? Tarik, jadi tarik. Makan. Makan lagi kawan. Makan lagi. Harus pakai air kecil. Ini kayaknya belutnya lagi bertelur deh. Susah makannya dia. Dia lagi bertelur kayaknya. Susah makannya. Makanya susah nih. Oke guys, nyangkut ya. Nyangkut ya. Lumayan guys, babon ini. Bagi bongsor. Tarik guys, seperti biasa tarik guys. Lumayan guys. Lumayan lah.
Tuh. Tunggu. Oke, kameranya kita fokus dulu. Up. Cukup ngomongnya cukup. Oh. Ukurannya lumayan ya ukurannya ya. Oke. Mr. J, Mr. O, wah bro, ya Bang Apit, jangan sampai kalah sama Pio dong. Ayo dong, tunjukkan ya. Oke. Ini lumayan nih. Ini size-nya. Iya. Mantap. Oh, kena bagian atasnya dia. Ya karena atasnya aslinya. Oke, cepet. Kita cepet. Aduh. Ini si tanduk nih. Ini tanduk kalau udah nempel kayak gini nih, susah nyopotnya. Ini lubangnya. Anjrit, kaget gua, sialan kaget. Suwe. Lubangnya di atas, bos. Sabet, bos. Mantap, bos. Bos, mantap, bos. Wangi aya nu ngirim kanggo ka Juragan Tamlo cenah. Tah ieu geuning aya. Tah geuningan aya. Hah? Aya, bos. Tah. Aduh, geuningan tah. Bang Depis tah. Mantap Bang Depis, mantap dah. Mantap Bang Depis tah. Aja namanya. Mantap, bos. Cicing. Bang Depis. Iya mah Bang Depis tah. Bang Jay. Si bungsu. Aduh, iya mana si bungsu? Iya naon iya bungsu. Hadir dah, mantap. Mantapnya. Bajana.
Beres, Aki, beres. Oke, siap. Tamlo mampir. Ada lubangnya nih di sini. Kita coba aja. Ya, mudah-mudahan mau makan ya. Apa? Ah, mantap banget ini semua. Mantap banget guys. Ini mantap banget nih. Belum dimakan nih. Terus ditarik. Oh, diputerin guys dia. Oh. Oh. Wah, ada tenaganya nih. Terus. Mantap ini. Ada ini tenaganya nih. Sorry guys, sorry. Bentar. Guys. Ini ada tenaganya nih. Ada tenaganya nih. Tahan dulu aja. Au. Ada tenaganya nih. Aduh. Aduh. Bang nempel doang guys. Aduh, bahaya nempel doang nih. Nempel doang. Guys, mantap. Mantap guys. Ini dia guys. Mantap. Ayo lagi si bungsu, Bang Jay. Ayo lagi ayo. Aduh, mantap banget ini. Bang Jay, Mr. O, bungsu ya. Ini mantap nih. Oke. Jangan lupa subscribe guys. Oke, viewer, jangan lupa subscribe, like, comment, and share di Lubang Licin Official. Mantap. Spot favorit di sini kawan, spot favorit. Oke. Mantap. Oke guys. Mantap. Oke, cukup ya. Oke guys, ini nemu lubang lagi nih. Kita coba aja. Mudah-mudahan nyentak deh mau makan. Bentar bos, sorry. Ini lubangnya nih. Ada dia bos. Ada dia. Ada dia. Diputerin bos, punya gue bos. Hari ini si tanduk gagah luar biasa, mantap bos. Mantap bos. Oke bos. Mantap. Ini bos. Kulitnya mantep bos di sini bos. Ya, saya pakai si tanduk nih. Tanduk luar biasa nih, ngamuk hari ini. Oke.
Ya kena rumput lagi. Wih, wih, jangan ke rumput dong. Aduh, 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 aduh. Mau kemana kamu? Oke bos, bisa dilihat ya. Ini si tanduk. Ya cepat lagi dulu. Cepat bos. Oh, udah ngikat ya. Oke bos, dia udah ngikat nih. Aduh, sorry, kita udahan dulu. Kita harus cepat dulu, bahaya kalau enggak. Oke. Oke bos, ini kailnya. Nih si tanduk nih. Oke, udah copot. Oke guys, makasih. Lanjut lagi keseruan kita. Yang belum subscribe, tolong subscribe ya. Komen, like and share. Lubang Licin Official. Mana cobain lagi. Ini kemarin mocel bos. Mudah-mudahan dia mau makan lagi. Ya, liatin pergerakan airnya. Naik turun biarin. Dia keluar. Oh, gede banget itu. Belutnya keluar. Barusan. Gede, belutnya gede. Mantap. Dimakan guys. Ini dimakan guys. Mantap. Sahabat guys. Oke. Oh. Oke, Bang J, Mr. O. Itu liatin Bang J, ini monster. Yo, mantap guys. Babon lagi guys. Mantap guys. Ini babon lagi guys. Aduh, sorry kamera, sorry. Mantap guys. Akhirnya setelah diakalin ya. Babon juga. Oke. Mantap bos. Oke. Ini dimakan asli. Dalam banget. Aduh, dalam. Oke guys, ini kasihan, nanti keburu tewas dia. Oke. Ini spesial buat Mr. Pio ya, buat si bungsu. Nih bungsu, ini yang namanya babon bungsu ya. Ini bukan kaleng-kaleng ini. Aduh, mantap banget, kuning. Mantap. Oke guys. Oke, kita coba lihat. Ini lubang ini. Anjir, kaget gua, sialan kaget. Suwe.
Tuh, hampura ieu mah. Teka video lobet aslian ieu tinggal 4% dah. Anyar dihurungkeun. Lumayan lah sakieu nya. Tuh. Mantap. Mantap ya. Spesial yang ieu we ieu mah ka Mister O. Mister O tinggal tah. Tah. Aduh, mantap. Mantapnya. Lumayan. Ini lubang yang kemarin ya, lubang yang babon di sini ya, kita coba masukin lagi, mudah-mudahan diisi lagi ya sama babon. Oke, kita jampe dulu, jampe harupat, kita gede kira babon makan babon. Oke, kita coba guys. Diisi lagi guys, ternyata diisi lagi guys. Biarin aja. Diisi lagi nih. Lagi di kunyah. Airin aja. Ini kemarin ini pernah sempat kena bos, lumayan juga babon ya di video sebelumnya. Nah itu babonnya, ini lubangnya di sini nih, ini lagi diisi lagi lubangnya, dia mau makan lagi ya, mudah-mudahan aja ya sekelasnya dia atau bisa lebih besar. Kita coba lihat lagi, kita lihat potensinya. Oke guys, karena ini udah siang, panas banget ini, jadi ya mudah-mudahan dikasih yang ini rezekinya. Saya mau langsung pulang, mau istirahat. Panas banget guys di sini. Ini udah jam 12:30 ya, udah siang banget, jadi mau istirahat dulu. Mudah-mudahan kita dikasih yang ini. Oke, kita coba. Oke guys, kita coba guys, coba sentak ya. Oke, masih ada kah? Oh, masih ada. Oke, kita coba mulai. Sambit. Udah nggak dimakan guys, nggak dimakan ya. Kalau belut ini nggak tahu belut kenapa nih, atau lagi bertelur atau lagi beranak, jadi dia nggak tahu kenyang. Yang jelas dia nggak mau makan nih guys, belum mau makan dia, cuma ditarik doang. Ketika video pas nyangutna lobet ampuranya lumayan lah segede kieu mah nya. Tuh. Mantap. Spesial yang Mister O, Bang J, Mister Bro, Kang Bahar ya, Mister Bro teh yang dikirim-kirim cenah. Tah ya. Ya. Si bungsu mah da cabe-cabean eta mah. Iya we tanya. Spesialis babon. Oke, lumayan lah. Sip. Atur nuhun. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share Lubang Licin Official. Mantap. Salam metot, salam hayu-hayu.